Pernahkah kalian bertanya-tanya, bagaimana sebuah danau yang begitu luas dan indah seperti Danau Sentani bisa terbentuk? Jawabannya tidak ada dalam buku geologi, melainkan dalam sebuah legenda agung yang diwariskan turun-temurun oleh masyarakat Sentani di Papua. Ini adalah kisah tentang pengorbanan, kesetiaan, dan kekuatan alam yang luar biasa. Alkisah pada zaman dahulu kala, sekelompok leluhur memulai perjalanan epik dari pedalaman Papua Nugini. Mereka mencari sebuah tanah harapan, sebuah surga yang subur untuk memulai kehidupan baru. Perjalanan mereka bukanlah perjalanan biasa, karena mereka tidak berlayar dengan perahu, melainkan menunggangi punggung makhluk paling perkasa di muka bumi, seekor naga purba raksasa. Naga ini bukanlah monster buas, melainkan tunggangan suci yang setia. Kulitnya sekeras batu, dan tubuhnya membentang gagah, membawa para leluhur melintasi lautan dan menembus kabut waktu. Setelah perjalanan yang sangat panjang, mereka akhirnya tiba di atas sebuah cekungan air yang tenang, dengan pegunungan Cyclops sebagai latarnya yang megah. Inilah tanah yang mereka impikan, namun di puncak kebahagiaan itu sebuah tragedi terjadi. Sang naga purba, setelah mengerahkan seluruh tenaganya untuk perjalanan panjang itu, akhirnya kelelahan. Dengan desahan terakhir yang dalam, ia terjatuh dan menghembuskan napas terakhirnya tepat di tengah-tengah danau. Tubuh raksasa itu tidak tenggelam begitu saja. Secara ajaib, jasadnya yang membentang dari ujung ke ujung danau mulai mengeras, membatu, dan menjelma menjadi pulau-pulau yang kita lihat hari ini. Masyarakat Sentani percaya bahwa pulau-pulau ini adalah wujud abadi dari sang naga. Gugusan pulau di sisi timur danau diyakini sebagai kepalanya, sementara pulau-pulau di sisi barat adalah ekornya. Dan yang paling istimewa, bagian tengah tubuhnya yang luas menjadi daratan utama, dengan Pulau Aceh sebagai pusat atau jantungnya. Para leluhur yang menungganginya berhasil selamat. Mereka terdampar di atas punggung naga yang telah menjadi pulau itu, lalu mendirikan perkampungan pertama mereka. Dari sinilah lahir masyarakat yang kita kenal sebagai orang Sentani, keturunan para penunggang naga. Mereka tidak pernah melupakan pengorbanan agung yang membawa mereka ke tanah harapan ini. Meski jasad sang naga telah menjadi daratan, roh dan semangatnya tidak pernah lenyap. Masyarakat percaya, roh agung itu kini bersemayam di kedalaman danau, menjelma menjadi sosok penjaga gaib yang dikenal dengan nama Walobho. Walobho sering digambarkan sebagai naga atau kura-kura raksasa yang misterius. Ia jarang menampakkan diri, namun kemunculannya selalu dianggap sebagai pertanda penting dari para leluhur. Jika air danau tiba-tiba bergejolak hebat, atau muncul bayangan hitam besar di bawah permukaan, itu dipercaya sebagai tanda kemunculan Walobho. Biasanya, kemunculannya menandakan akan datangnya sebuah peristiwa besar, entah itu sebuah musibah, atau pertanda akan berpulangnya seorang Ondo Afi, kepala adat yang sangat dihormati. Kisah ini mengajarkan kita bahwa Danau Sentani bukanlah sekadar kumpulan air dan pulau. Ia adalah monumen hidup dari seekor naga purba. Setiap daratannya adalah bagian dari tubuh sang naga, dan setiap riak airnya bisa jadi adalah bisikan dari Walobho, sang roh penjaga. Sebuah pengingat abadi tentang asal-usul agung dan pengorbanan besar yang melahirkan sebuah peradaban. Legenda ini bukan hanya cerita pengantar tidur, tapi juga identitas, sejarah, dan spiritualitas yang mengalir dalam darah masyarakat Sentani. Ini adalah bukti betapa eratnya hubungan antara manusia, alam, dan dunia gaib dalam budaya Nusantara. Saat kita memandang keindahan Danau Sentani, kita tidak hanya melihat pemandangan, tapi juga menyaksikan sebuah legenda yang hidup dan bernapas. Terima kasih sudah menyimak kisah luar biasa dari Danau Sentani ini. Indonesia memang kaya akan cerita-cerita yang menakjubkan. Jika kalian suka dengan konten seperti ini, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe, agar tidak ketinggalan cerita-cerita menarik lainnya dari seluruh penjuru Nusantara. Sampai jumpa di video berikutnya.